Sari kaham jotono no, ang para o phaijak miya o. Hinkhe kisa vlog khainai hinwi uansukha ang tini mela o thana nai tongo Chakmaghat o mela wngo. Bui bekereng rok khibinani bagwi bosor brum brum no wngo aro bosoro waisa waisa hinkhe thanani nailai tonglaio. Ready wngbaijak bwsa gwnang rok bai se ma thangsinai ang. Horo hwnkha hwnkhe kwchango hinkhe ang tai se ri bo tubujak ya aboni bagwi. Ready wngbaijak jotono, ang simi se ready wngya kho. Senapati ready wngjak, phunukgano nai tongdi tabuk. Biko Senapati ready wngjak red colour, waisano kwchak mang se bini coat bo kwchak no. Ready wngwi paikha. Tak thangsinai. Iko Senapati song tai mar wnglaijak. Jotono suit kanwi thangna nailai tini. Tei masa naiki hinkhe nok bisingni nongkhorwi se maya kho. Aswk kwlai o, aswk kwlai o thangya hinwi tongmani se tabuk khe thangsinai pho loge kwrwi wngjagwi. Salo hinwi thangya bo bole bwrwi sikla hinkhe chwngle bakhla wngjak hinkhe ba. Tak thangsinai. Lengkha pura. Mwnaisong thangbaikha, hinkhe gari bo saharjak. Senapati ni coat pogwi kwlang thangjagwi se mana phai buma mwlang bego dakha hinwi sao. Thanda kha chumrina hinwi naimala mwswk maliya hinkhe. Ang phai mana phaikha babu kuthugwi tongo. Coat twlangdi hinwi himani twlangya pokjagwi kwlanglaio bar bar bo khuk thakya sai tongmani hinwi. Hinkhe norok bai direct mela o thangwi malai laisinai nai tongdi. Chwng mela o sok paikha, tabuk le iko yongla master pura o, yongla hai nung tongkha. Tabuk phunukgano naidi. Borok kwrwi kho borok salni bagwi. Sanja sikung khe horo se bango borok. Haiphano yang digi teisa bangnai na. Nukgano aste aste. Yang kisa kisa borok wngkha. Yang bwtang rok sao pai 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 nai pai pai di. Yang hwnkhe twi wngsinai tabuk, norokno phunukgano kisa. Kutungni kobor. Koto? Amsi 70 taka. Bo tol ko bisi. Khunchara bo hamjak, khunchara bailen da. Tam baini sani. Baini nya, chiro. Joton. Jara tabuk. Yongla master thuri khobliya tabuk tei. Pra oro si kisa thanda wngsuo. Borok birni bagwi kolomani kolomani o coat huda sumui phaijak su tungphlao mar kheno. Oro bridge o kisa borok bang tongkha tabuk phunukgano. Yang khe daru phalu. Mana nya? Iko abo phul wala, amo naithok jak. Ayang last ni. Pura naithok jak, omo naithok jak. O yang last ni kaisa naithok jak. Nani 180 ni. Nwng ko egg roll talangnai, chwng tabuk momo half plate talangnai. Iko yang khe chajaknai dogan mamang. Hingke chwng mo paibai kha hingke no nogo thang pai sinai. Egg roll talangnai, kisa baji kora khaidi hinwi saka. Semhano chamani se kwthwng ma chao, hingke aboni bagwi bono kisa kora baji khaidi hinwi saka. Kaisa talangnai. Yang khe chowmein rok. Yang la master si sanai. Ang saya kono kono. Momo se kaisa 10 taka. Pasta 50. Packing bai khe iko talang sinai tabuk. Nogo sok paikha, pura kolom kha. Kwchang gan hwnwi omo ri chumui thangmani, markan tongkha bising bikhung gwnang, hwnkhe ba kolom mani, kolom mani mela bisingo aswk gan kolom kha. Tabuk se borok bango aste aste, oya baji khe 7:30 baji tongkha hwnkhe aboni bagwi. Hwnkhe chwng khe uju nungkha sal tongthani thangma ba tabuk tam tam pai. Phunukha norokno kaisa kaisa khai. Juta rok pai tubukha waisano. Tak phunuknai nai tongni. Blep rok khai pai baikha chwng le khwnani bagwi. Hor kong tong no kwcharo. Kanti bo tabuk khai. Ma khe mai sai tong mai. Norokno ang tasingo tam tam pai tubukha phunuknai hinmani phunugwi manliya, mai rok chawi akoni waisano phaikha. Tabuk hwnkha hwnkhe thunani bagwi o nogo hapkha ta tei ganti thangliya kwchango aboni bagwi hwnkha hwnkhe tabuk phunuk sinai nai tongdi bisila bangya kisano. Chamus bo pai tubu, chamus kwrwi kha. Maggi chajaknai chamus borjon kwmai thang bai kha, hwnkhe soita 50 taka hinwi pai tubu kha, omo romjaknai bo tongo. Kwbang lengya, nai tongdi, je tubumani bisingo no phunuk suwano. Hwnkhe juta pai tubu mwnai. Ikono naithok kha sadi. Bo 200 200 khlai tubumani, 200 200 ma rikha, duita tubu. Juta naithokjak kha ang duita duita no pura. Hwnkhe guna kwrwi thampui waro. Hwnkhe kaisa kuisu tongo thampui, bisile kwrwi o rubber omo tongmani bagwi thampui phaio. Aboni bagwi kaisa pai tubukha, dam de wngkha saimaliya, 300 taka ma rikha mosi. Naithokjakliya aswk haino manakha. 250 rok hwnkhe mo mankha mo saimaya. 300 khai mano hwnwi bachwi sao, swkango sabjani talang hwnwi sao, hwnkhe bwswk khe mana ang amo saimaliya, ang waisa paiya kho gundar, hwnkhe ang khe 300 khaino tubui phaikha. Hwnkhe kutui ta tongkho, tabuk naidi. 300 300 khaiwi ri tongo hwnkha hwnkhe tubui phaikha. Taklai to masing thangkha hwnwi mano chumnani tai nangliya. Hwnkhe chumkhe bo chumkha, chumya khe bo chumya, khali phano chumui mankha hwnwi paikha. Tei hai ri colour kwrwi kho ani, hwnkha hwnkhe nakha ang omono. Tai hwnkhe lo kolok kolok kotor kotor rok mamang si, hwnkhe omo khe pura ojon thik mankha. Totra omo pura atwi khai kwrwngjak, totra nokbar nangyajak, naithokjak ang. Omo khe ani hwnkhe mwnai kaisa nakha. Bini khe top system iko, omo naithokjak ang, duita duita naithokjak ang. Tungbo chumui naikha omo bo. Omo hwnkha hwnkhe jeans rok bai kanwi mankha bini mo bahai top hai se hwnkhe tola iko. Hwnkhe chwngno tai tubui ya kunu phano rang rok kwrwi aboni bagwi paimaya manwi dam dam hwnkhe ani loge khe mela o thangya hinwi hinmani si sogwi tongwi kha tabuk khe ano sogwi se norok boro hinwi phone khai tongo hwnkhe aswk hor wngwi kwchango hinwi se chwng sal tongthani thangmani hwnkhe hor wngwi tongliya bo hwnkha hwnkhe tabuk si mela o sogwi tongwijak. Hwnkhe mairok chai paibaikha tabuk thusinai kwchangkha. Para o markhe kwchango aro town o tongphuru phano se bui kwchangjakya phano se ang khe kwchangjago hwnkha hwnkhe para hwnkhe teibo mar wngjago ang miya horo pura aswk khe kwchangkha aswk khe kwchangkha. Blanket double jat duita dui pola tongo amo kaisa rijak hwnkhe single kaisa chabwi thumani se. Haiphano horo kwchang ang pura 3ta o sijawi mwktwrwi se thangliya hwnkhe phone phano nai tongnani hinwi mobile on khaimani se data on khaiwi tonwi rijakha video upload khaijak ordek modek hwnkha hwnkhe tini data pai thangkha hwnkha hwnkhe 100% waisa no wngwi thangkha hwnkha hwnkhe bo nukliya hwnkhe tini tei waisa MB simi jat dakha 19 taka jat damani hwnkhe abono tongo hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe thusinai hor bo wngkha 10ta se bajewi tongkha hwnkhe khwna bo doti bachana nangnai awan hwnkhe to ang norokno phunukha ama khai toni soka bo borok phungo no Senapati no twlangwi mela o guriwi phaikha hwnkhe tak sarigo hwnkha hwnkhe thangliya. Hwnkhe awan belep hwnkha hwnkhe amano khai paibaikha, hwnkhe bangwi hwnkhe khwna phungo ma khainai, hwnkhe mamui rok bo songna nangnai, hwnkhe tini ma bachanai, aboni bagwi tabuk thusinai, hor kaham jotono no.